Шумбрачи, ялгат, течи минь аштетяно Ало ёнксонь Лукояновань райононь Од Веле велесэ. И минь кавто Сантяй течи эрзянь покш озксо, конанть лемезэ Эрзянь лисьмапря. И Сантяй ялгам ули мелезэ ёвтамс зярыяк валт. Сантяй, ёвтак, кодамо мельсэ тон сыть те озксонтень ды мезе тон учат течинь чинть эйстэ? Кода тев ардынек, аздылинь мезе учомс тень эйстэ, кода карминек ёвтамо. Ломатне сыть и сыть, сыть, пурнаить, пурнаить. Эзинь арсеяк, что истя зяро ломанть кармить. Истя паро мельсэ эрзянь оршамосо весе туемат, бороцямот, морамот, ломатне оймсить, кияк пек иредезь, симемат пек арасть. Весе ломатне оймест, оймест аштить, лексить. Ёвтак, тон сеедьстэ ульнят истямо покш чисэ, течи вана ютавтови озксось покш мазый таркасо, кона ашти ало ёнкссо. И ёвтак, целанек тонь мельс тукшныть те истят вастоматне эрзятнень марто, мезе сынь максыть, мезе тон арсят тень коряс, паряк кодаткак мельть арсемат улить тень коряс? Ну кода не мельс а тукшныть? Если ваномс, те мерят теке омбоце раськень озкс, ломатне седе кадык аламо. Но а весе те истя жо и те весе эрзятне минек эйсэнде вейкес. Ялгат, минь виде эфирсэ минек моли Эрзянь ТВ, ней минь ало ошксо, кавто Сантяйть, минек оператор Моторкина Татю, конась эйсэнек сниманды течи, минек медь комсьнилеце чи, и Сантяй кевкстемат ёвтак. Весе эрзятнень шумбрачи, вастомазонок. Ялгат, монгак арсян весе эрзятнень кеме шумбрачи, вийть, уцяска, арсема, кадык весе карми пек вадря. Моторкина Татю, Учеватонь Сантяй, Изнёро Сантяй, Эрзянь ТВ, Ало ёнкс.